Pamiarsa, Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi utawi SPPG ring Kabupaten Buleleng mautsaha nambakin kebakaran utawi baya ring sajeroning pamikarya malarapan antuk ngicenin pelatihan majeng relawan SPPG. Pelatihan sane nedunang petang diri SPPG Polri puniki kalaksanayang ring SPPG Polda Bali 2 Banyuasri, Buleleng. Petang diri SPPG sane ngameletin pelatihan inggih punika SPPG Polda Bali 2 Banyuasri, SPPG Polres Buleleng 1 Kaliuntu, SPPG Buleleng ring Bakti Seraga, miwah SPPG Buleleng Sukasada ring Tegalinggah. Pelatihan inucap wantah pangupaya sajeroning nincapang relawan antuk nambakin kebakaran ring dapur modern, pangolah makanan mawinan nganggen gas miwah wenten instalasi listrik. Wakil PJ BGN Buleleng Ketut Ngurah Arya Krisna maosang, pelatihan puniki kamargiang mangdane relawan uning indik penampen ritatkala wenten kebakaran. Karena di mana pun juga, terjadinya kebakaran ini akan menjadi masalah besar bagi SPPG. Maka dari itu, kami memberikan pelatihan kepada seluruh relawan untuk sekiranya memahami bagaimana tata cara untuk mencegah terjadinya kebakaran dan juga melaksanakan yang namanya penanggulangan terjadinya jika ada kebakaran. Jadi seluruh relawan kami berikan kesempatan untuk belajar melaksanakan langkah preventif untuk pencegahan awal agar tidak terjadi kebakaran tersebut. Parikrama inucap taler nedunang Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Buleleng sane ngicenin simulasi saha pelatihan antuk nganggen piranti pemadam api ringan utawi APAR majeng para relawan. Lianan punika, para staf miwah juru masak kaicen pangerohan indik mitigasi kebakaran miwah saking madamang api nganggen piranti sederhana sakadi karung sane belus saha prosedur evakuasi darurat. Tios pelatihan, panureksan taler raja kamargiang ring sistem proteksi kebakaran, sakadi nureksain tabung gas, selang, regulator, kantos instalasi listrik, sajeroning nees risiko kebocoran miwah konsleting listrik. Ketut Ngurah Arya Krisna ngwewehin, pelatihan sakadi inucap pacang kamargiang antuk maundagan ring samian SPPG ring Buleleng, sajeroning nincapang standar keamanan saha keselamatan kerja. Yasri Yuli, Bali TV.